Malo le soifua, talofa lava o tala fou o le Radio Samoa. O Senator o le Labour ua auai faatasi i le faitioina o le Faigamalo a le Feterale ma le latou taumafaiga e faavavevave ona pasia se tasi o Tulafono Tau Femalagaaiga i le Palemene i le vaiaso talu ai ua latou taua o lea pili ua fai si ogaoga e tatau ona matuai iloilo ma le totoa. O se komiti a le Senate na taulai le latou mataupu i le Labour ma le taumafai e faapasia lea Tulafono e faapea e faigofie ai ona tipoti ese tagata ma le atunuu. O Senatoa mai le Labour, o le Liberal ma le Green ua latou taua o Tulafono e ono solia ai aia tatau a le tagata ma lona tutoatasi e tatau ona matua iloilo ma le totoa i le Palemene. Na taofia mai le Faigamalo a le Feterale i lona taumafai e faavavevave le Tulafono lea i le Palemene ina ua faatuai e nisi o Senatoa le faia o palota i lea pili ma faailoa ai foi loa e le Soofaatasi latou te ono lagolagoina le pili ae tatau ona faia muamua nisi suesuega faaopoopo. O lo o faaauau le aso suesuega a leoleo i nisi foi o afifi ma salomia o fualaau faasaina na maua talu ai nei i luga o matafaga i Sini. Fai mai lipoti e lua poloka afifi ia na maua i Curl Curl i le afa o le 7 i le taeao ananafi, ma ua e i latou na agai atu i le matafaga ae mulimuli ane maua isi afifi faapea e lata i Freshwater Beach. Fai mai leoleo New South Wales o le taimi nei, o lo o faia suesuega i afifi nei, ma faia foi sailiga pe i ai ma nisi afifi faaopoopo mai lava i lea faaitu. Talu mai Tesema o le tausaga talu ai na amata vaaia ai afifi nei o fualaau faasaina lipotia mai nisi o matafaga i New South Wales lava i le va o Sini ma Newcastle. Na maua foi e se tasi faifaiva se paelo se i tulou, o lo o i ai totonu afifi e 39 le cocaine i le Boxing Day, ma o lo o faamanatu e leoleo i tagata ia logo vave ane latou pe a vaaia pe maua foi ia ituaiga afifi, a o sailia ai pea po o ai tonu o faatinoina lea tulaga. Ua faailoa mai e toafa talavou ua faia i ai moliaga i le maea o se suesuega tele a leoleo i Melepone e aofia ai se vaega tele o malu o le Malo na i ai. O talavou nei e toafa e aofia ai le tamaitiiti e 16 tausaga, toalua teineiti tai 15 tausaga ma le isi tamaitiiti e 14 tausaga le matua, tauaina na o latou osofaia ni fale se lua ma taumafai e ave faamalosi se taavale a o faaupegaina i ni aga ese. Ma fai mai e oo atu i le 200 kilomita i le itula le saoasaoa na alu ai le taavale na malaga atu ai. O le lipoti a le Nine News ua taua ai e oo atu i le 20 taavale a leoleo ma le vaalele helicopter na aofia ai le tuliga o le taavale lea o le Nissan Pathfinder a o saoasaoa solo i magala o Geelong. O nisi na molimauina tuliga ia i le aso ananafi na o latou faamaonia e saoasaoa tele le taavale na agai atu ai talavou ia ma pue ai loa mulimuli ane e leoleo i fafo ane o se tasi o taulaga faatau i Melepone lava. O le a tulai nisi o i latou ia i le Faamasinoga o Tamaiti, ae faafetai leoleo ona e leai se soifua na aafia i lenei faalavelave. E na o le 25 tausaga o si alii ua faamaonia mai na maliu i le aso ananafi a o faamalu ma ana uo i Parramatta Lake i Sini i le aoauli. Fai mai na agai atu le fesoasoani faavavave ina ua lipotia ane se alii ua magoto i le nofoaga lea e lata i North Rocks Road ma e le i toe aliali ane. Faatino le suesuega a leoleo ma le vaega laveai ma faatoa maua le tino maliu o si alii lea i le lata i le 8 i le po anapo pei ona faamaonia mai i se pepa o faamatalaga a leoleo. Ua maea ona faamaonia e 25 tausaga o le alii mai Carlton ma na agai atu ma nisi o ana uo mo taelega ae tupu ai ma le faaletonu. E le o i ai ni tulaga o masalomia ai se tasi i lenei faalavelave a o lo o faatino foi i le aso le suesuega i le mafuaaga ua maliu ai. Talamulimuli o se eseta faanoanoa e pei ona lipotia le manatua pea e se tasi o aiga ona o mafatiaga ua feagai ma latou ina ua faaiu le lelei ai le faamanatuina o le eseta o lenei tausaga. O si aiga lea mai Victoria sa i se apartment i Surfers Paradise ae tupu ai le faalavelave ua maliliu ai ni tama se toalua a o taumafai atu e laveai se tenetiti mai le vaitaele o le faletalimalo. Faamaonia mai o i laua ua maliliu o le tama o le tenetiti e 2 tausaga na pau i le swimming pool, e 38 tausaga o le tama o Sunny Randhawa ma si ona tama e 65 tausaga. O le faalavelave na taua na pau ai le tenetiti i totonu o le vaitaele, na muamua i ai tonu si ona tinā e laveai, peitai e le mafai ona aau. Na mafai ona faasaoina mai laua ia i se taimi mulimuli ane, peitai fai mai le lipoti o Sani ma Siona tama e le i mafai ona toe agai ese mai ma le vai, ma e ui i taumafaiga a le aufaigaluega a le taavale a le falemai e faasaoina i laua peitai na maliliu ai lava i lea nofoaga. Na ave atu le teine a le tinā o le teineitiiti i le falemai i Gold Coast mo togafitiga a o lo o manuia le teineitiiti. Agai atu le tele o faamaisega i sia aiga ona o mafatiaga ua feagai ai. O tala na a le Radio Samoa mai Ausetalia mo lenei foi aso Lua.